Bueno, moitas grazas aos compañeiros dos medios de comunicación, gracias ás autoridades presentes e gracias a toda a familia delegación do Goberno por organizar este acto. Hai que decir que a delegación do Goberno, están os delegados do Goberno, pois hai moitísimos traballadores, moitísima xente que día a día fai unha gran labor e que tamén entre esa labor está organizar actos como este, que costou moito tempo, porque non é fácil, non? Dar con todos, buscar a data apropiada. Por tanto, moitísimas grazas a todos por estar aquí. Todo o mundo me pide que sexa rápido e que todo o mundo fale. Por tanto, imos aló. Quero presentarlles, temos sentada a Teresa García Sabell, filla de Domingo García Sabell, que foi o primeiro delegado do Goberno, o delegado do Goberno para moitos, non? Porque durante moitísimos anos era el, non? Cunha axenda completísima, cunha labor certamente impresionante, non? E para moitos, pois foi o que empezou a saga de delegados do Goberno, pois quedou marcado para sempre, non? Teño aquí a mi lado o sucesor, que é Juan Miguel Diz Guedes. Que tal? Moi boas. Despois seguiu Arsenio Fernández de Mesa, que tal? Bueno, Teresa, hola, eh? Teresa, hola. E a continuación, Manuel Ameijeiras, o teño aquí ao meu lado, que hoxe dixo un pouco a vida atlética que sole facer por o paseo marítimo para estar aquí, pero xa me dixo que vén coa ropa deportiva debaixo. Por desgracia non pode estar connosco Antón Louro, ni tampouco Samuel Juárez, por distintos motivos. Non están con nós dous delegados do goberno moi queridos, non? Como foron Miguel Ángel Cortizo, iba a estar aquí o seu fillo, pero non pode estar, e Xosé Manuel Posse Mesura, non? Que todos recordamos tamén, e os que nos dedicamos á radio con especial cariño, porque tiña unha voz radiofónica preciosa, está aquí su viuda Ana Romero, que tal, Ana? Santiago Villanueva, que tamén nos acompaña, Santiago Villanueva, delegado do Goberno, Javier Losada, exalcalde e delegado do Goberno tamén, que tal, Javier? Xosé Manuel Miñones, Xosé Ramón Gómez Besteiro, que tal, como estades? E Pedro Blanco, que é o actual delegado e anfitrión. O anfitrión. Bueno, a todos, gracias por estar aquí. Eu, como son xornalista, para o final, se teño tempo, vou a facer unha pregunta para que ides pensando. Cal foi o momento máis complicado coa prensa? Porque sempre a prensa, os periodistas, temos pois moita relación coa delegación do goberno por distintos casos, nunca soen ser agradables, pero se recordades algún momento especialmente tenso, difícil ou complicado. O deixo por o final, se teño tempo. Agora quería empezar, no? Preguntando si pensades, despois de tanto tempo, que a delegación do goberno e o traballo que se fai nela é coñecido polo gran público, non? Pola xente, o que fai falta todavía trasladar un poquiño máis á ciudadanía a vosa labor. Tendo en conta que ademais estamos nunha semana de administración aberta, e algúns rapaces decían na radio estes días, pois eu non sabía o que se facía aquí, paso todos os días, pero non estou moi convencido. Javier Losada, lle pregunto a vostede primeiro na súa condición de que foi alcalde desta cidade na que hoxe estamos a celebrar este acto, e tamén como exdelegado do goberno. Yo creo que sí yo tuve ese marrón, lo tuvimos todos. Y posiblemente ese fue el momento en que la gente tuvo conciencia de lo que servía la delegación del gobierno, que fue la pandemia. Porque la pandemia pudo ser objeto de respuesta gracias a la administración del Estado, donde se vio que los cuerpos de seguridad, el ejército, los funcionarios, todo el entramado de la administración del Estado era precisa para dar respuesta a algo que no sabíamos que ocurría y que nos duró casi 3 años y que permitió que todo eso que está tan difuso en esas siete palabras, ¿no?, de delegación del gobierno de España en Galicia, se supiese que tenía más allá de un edificio y de una persona que de forma protocolaria estaba al lado del presidente de la Xunta. Yo creo que eso es el elemento, yo creo que que tuve esa posibilidad, ¿no? Más allá de los del día a día. Pero quizás podíamos marcar que ese es un momento en el que los ciudadanos se dieron cuenta de que había más allá de un edificio y de una persona que hacía solo labores protocolarias. Señor Diz Guedes, despois de Domingo García Sabell,. Fue usted el delegado del gobierno. ¿Qué recuerdo tiene de eso y del conocimiento que había por parte de los ciudadanos de la delegación del gobierno? Bueno, yo tuve el honor de sustituir al doctor García Sabell, que fue un referente para todos nosotros, fue el caballero de la política, es decir, un gran señor, y bueno, pues yo tuve con él una relación muy estrecha y exquisita y siempre lo recuerdo permanentemente. La delegación del gobierno se conoce sobre todo cuando hay momentos críticos, cuando hay momentos difíciles, cuando hay situaciones o accidentes de cierta trascendencia, es donde de una manera más palpable el ciudadano capta la función, la labor y la importancia de la delegación del gobierno, porque no hay que olvidarse que la delegación del gobierno es la institución que coordina toda la administración del Estado en la comunidad y de manera principal la labor extraordinaria tanto de la Guardia Civil como de la Policía Nacional y como las Fuerzas Armadas. Entonces, cuando hay un momento crítico, estas instituciones, juntamente con Protección Civil, es el ente coordinador y es el que da respuesta. Y yo creo que es donde realmente el ciudadano capta la función y la importancia que tienen las delegaciones del gobierno. Delegados do goberno houbo durante uns meses, uns anos, o que máis tempo estivo foi Domingo García Sabell, dende o ano 91 hasta o ano 96. 96, 5 anos, non? Hubo por aí varios, hai uns empates. Hai máis efímeros e outros de máis tempo, non? 15 Pero anos, 15 anos estuvo el. 15 anos, 81, 96, 15 anos, é difícil superar. Sí. Teresa García Sabell, que é a filla de Domingo García Sabell, que lembras de aquela etapa do teu pai estrenando a delegación do goberno en Galicia? A delegación, cando máis se ve, cando hai problemas. E o meu pai tocoulle unha época longa e difícil, e moi dura, porque era o momento das transferencias, era o momento de botar a andar a autonomía, e non é fácil conformar a uns e a outros e facer de intermediario entre dúas administracións. Meu pai tivo momentos moi difíciles. Un deles pois foi precisamente cando recén nomeado, foi nomeado por Calvo Sotelo, pola UCD, despois Felipe González ratificouno, pero na máis nomealo, pois surxe o problema de que Galicia non é considerada comunidade autónoma histórica, senón que pensaban que debía de ir co resto, non había máis que Cataluña e País Vasco. Ese foi un problema importantísimo que deu lugar a unha manifestación enorme, todos os vellos do lugar o recoñecerán, os xóvenes non, pero foi un momento durísimo. E en ese momento meu pai era delegado do goberno. Despois, supoño que tería tamén e tivo moitas satisfaccións porque pudo facer unha labor ao longo de tantos anos que pode ser discutida ou non, pero se fixeron moitas cousas e moitas cousas sempre pensando no ben do país, en Galicia. Uh -huh. Bueno, fai 20 anos, no 2004, estamos no 2024, dous delegados do goberno foron protagonistas, Arsenio Fernández de Mesa, que deixaba despois de 4 anos a delegación, e Manuela Ameijeiras, que o relevaba no cargo. Arsenio Fernández de Mesa, 20 anos pasaron xa. 20 años, muchos años, ¿eh? Sí. Y no se da cuenta uno de la cantidad de tiempo que ha pasado. Yo creo sinceramente que Domingo García Sabell, su altura intelectual, personal y social, era un hombre que sentó las bases de lo que podía ser la directriz de lo que tenía que ser una delegación del gobierno. Yo creo que era el delegado del gobierno de mayor peso político, peso intelectual que hubo en España en aquella época. Y además dio una de las claves más importantes, que es que el delegado del gobierno, que es el representante del gobierno de España en la comunidad autónoma, es una persona que tiene que conciliar a todas las instituciones. Y de ahí parte esa labor importante de los delegados del gobierno de llevarse bien con los representantes de las diputaciones provinciales, con los representantes de los ayuntamientos, para tratar de colaborar y coordinar y conciliar las diferencias que pueden haber a otro nivel. Y yo creo que ese papel de las delegaciones del gobierno es de los más importantes. Y yo creo sinceramente que es desconocido absolutamente el papel que juega el delegado del Gobierno, que es la institución, el representante del Gobierno de España en la comunidad autónoma. El delegado del Gobierno se le conoce desgraciadamente cuando hay cargas policiales, cuando hay que resolver algún problema en el que intervienen los cuerpos y fuerzas de seguridad del Estado, o cuando hay que dar cuentas de cosas que no salen bien o que hay problemas. Desgraciadamente para las inauguraciones siempre están los ministros y vienen todas las personas que tienen que figurar en esos actos tan bonitos e importantes para los cuales nosotros nunca estamos o nunca estuvimos. Simplemente estamos para dar la cara cuando hay momentos complicados, ¿no? Pero la delegación del Gobierno tiene la labor importante, primero, de tener ese papel conciliador y de buenas relaciones con todas las administraciones. Yo recuerdo, sinceramente, las magníficas relaciones, por citar algunos, con los alcaldes que no eran del Partido Popular, que eran los alcaldes de La Coruña, de Lugo, de Orense, de Pontevedra. Una buena sintonía y una buena relación, y eso es fundamental. Y desde luego yo creo que, aunque no lo sepa la gente, esa labor diaria de seguir a lo que es la administración del Estado, a la administración periférica del Estado en la comunidad autónoma, que no se ve, es muy importante. Por lo tanto, yo creo que ser delegado del Gobierno en la comunidad autónoma es un papel y es una labor muy importante, probablemente desconocida, pero que realmente nos lleva a todos los que estamos aquí sentados a tener un cierto sentimiento de solidaridad entre nosotros, porque sabemos bien de lo que hablamos, ¿no? Y yo en la vida seré capaz de criticar a ninguno de mis sucesores ni predecesores, porque sé bien lo que va en el cargo. 2004-2009, 5 anos estuvo Manuel Ameijeiras como delegado do Goberno. Sí, Pois la verdad que son muchos años y casi no me acuerdo, la verdad. Pero por recordar el acto, el momento más crudo y más en lo personal, fue el atentado de Barajas, porque me cogió en Madrid, a mí y a la subdelegada del Gobierno, en el Obdulia Taboadela, el atentado de ETA, que de alguna manera no estaba en el guión, era una cosa, un terremoto. Y me vine rápidamente con mi coche y fui multado 2 veces. Y les puedo asegurar que lo pagué, la multa, pagué las multas. Confesiones 20 años después. Se lo comentaba al general Ferreiro, no pa que se apiadara de mí, sino para comentarle, disculparme y tal. Pues hay que pagarla, delegado, tal. Vine, pagué la multa, evidentemente. Pero después, esos momentos en lo personal, porque asediaba a la prensa, era un momento muy convulso. Hablaba diariamente con Alfredo Pérez Rubalcaba, querido amigo, y tenía la consideración conmigo de decirme cosas, pero me abordó mucho lo personal. Y después tuve todas esas cosas que coparticipamos los delegados, que fue los naufragios, no todos los delegados tuvieron la suerte, la mala suerte, pero tuve 2 naufragios muy importantes, de siempre Casina y de Obahía, con muchos muertos, muchos ahogados, muchos. Y después otros actos, los muertos de los soldados de Afganistán, que quiero recordarle que fueron 10, pero 8 eran gallegos. En lo personal y el contacto con las familias, eso cala y los tendré como recuerdo para siempre. No quiero hablar mucho más. Muchas gracias. Gracias, Manuel. Comenzamos esta cronología Domingo García Sabell, Juan Manuel Diz Guedes, Arsenio Fernández de Mesa, Manuel Ameijeiras, Antón Louro, que hoy no puede estar con nosotros, Miguel Ángel Cortizo, y a continuación Xosé Manuel Posse Mesura, que fora subdelegado do goberno con anterioridade de 5 anos e despois delegado durante un tempo efímero, 4 meses, competindo en efímero con Besteiro, máis ou menos hai unha rivalidade de días. Está aquí su viúva, Ana Romero. Ana, que lembras daquela etapa de Pois foi poso breve, realmente, porque lle gana, eh? Foi máis breve aínda, non? Bueno, el viña, como viña da subdelegación, supoño que para el personalmente non foi un cambio moi significativo. De comentar en casa, sí que recordo que lle tocou o botellón. O botellón era o problema daqueles momentos, e el estaba moi contento e creo que, de feito, tiña unhas amistades que fixo aí e sobre todo sempre decía Ao agradecemento que tiña aos corpos e da seguridade do Estado, a Garda Civil. Coa Garda Civil iba casi de parella, no? Moitos compañeros dicían, pero vamos a ver, Pose, si ti eras dos que tiraba ladrillos en Santiago no ano 69 e ahora vas... no? Dicía, claro, teño moi poucos recordos. Para el foi unha especie de broche de ouro da carreira, porque de feito faleceu moi pouco despois, e pouco máis recordos teño desa etapa. Da subdelegación sei que teño máis, pero da delegación pouco máis, porque claro, non do, foi un hola e adeus, non? Pero sí que tiña unha satisfacción personal de que para el foi como unha especie de eso, de final de carreira sindical e política, que agradeceu aos compañeiros que o nomearon. Bueno, despois sucedeu no cargo Samuel Juárez, e a continuación Santiago Villanueva. Todos os delegados do goberno din que os momentos máis tensos, non? Cando hubo accidentes, cando hubo algunha catástrofe, foi o peor. Santiago Villanueva lle debeu gustar o cargo porque é o director de emerxencias agora xa se aficionou vostede a este tipo de intensidade. Sí, efectivamente, viña de aí, vin a delegación e volvín ao mesmo sitio. Decía Arsenio, é verdad, a delegación ten dúas partes, un pouco a parte institucional de relacionarte con outras administracións, en este caso que tiñamos moi boa relación, como ten, non pode ser de outro xeito, coa Xunta de Galicia, coas diputacións e cos concellos, pero sobre todo tes a parte máis visual de representación dos corpos de forzas de seguridade, de Guardia Civil, de Policía Nacional, pero tamén en temas de tráfico. E momentos duros, porque son momentos generalmente donde hai víctimas, hai unha segunda parte que son os compañeiros e as familias desas víctimas. Eu xa viña dese campo e me tocou, bueno, desgraciadamente, varias situacións moi complicadas, pero bueno, hai que estar en eses momentos acompañando, como digo, as familias e tamén apoiando moitas veces, pois o que decía antes, os corpos de seguridade que fan un traballo moi intenso. É un posto a veces complicado non polo feito, sino que, como decía Manuel tamén moitas veces, te enfrentas neses momentos, comentábamoslo antes cando estábamos tomando un café, á prensa con poucos datos ou con datos que non son exactos e tes que transmitir e darlle á prensa comprensión sempre tamén dos medios de comunicación. No meu caso foron moi amables comigo, creo que tamén con meus compañeiros que entenden esa necesidad e a rapidez con que hai que dar esos datos. Bueno, esos son os momentos máis complexos. O global é moi positivo porque che permite ter unha visión diferente ao que viña da Xunta, ves a visión diferente de todos os departamentos da Administración do Estado na comunidade autónoma, como digo, moi gratificante, oye, faríamos cousas mal, eu polo menos faría cousas mal, pero intentábamos sempre facer o mellor posible. Bueno, despois de Santiago Villanueva chegou Javier Losada, que estivo durante 5 anos como delegado de goberno, que escoitábamos, 3 anos como delegado de goberno, que escoitábamos ao principio e despois José Manuel Miñones foi o seguinte. Que recorda esa etapa todavía recente? Bueno, pois a verdade é sempre cando me preguntan agora, tiven a sorte durante todos estes anos pois de estar en diferentes administracións e cando me preguntan cal foi a máis satisfactoria, digo a delegación do goberno. Foron 2 anos, a verdade, moi intensos, como ves o que foi ao longo de todos os anos, e precisamente con ese foco de dar a coñecer a delegación do goberno á cidadanía. Falabas antes da semana aberta da administración, eu o recordo con moito cariño porque foi precisamente un dos últimos actos que tiven e ver como collimos en algo que era moi novidoso, pois diferentes persoas da cidadanía de diferentes idades e os levamos durante todo un día pois a facer unha rolda pola administración, neste caso pola institución da Delegación de Goberno, visitando a DGT, visitando Porto, visitando os diferentes espazos. E eles mesmos pois recoñecían o descoñecemento que tiñan do que era os diferentes organismos dentro da propia delegación, pero tamén da labor que facíamos e do traballo que facíamos. E é certo que se viven momentos moi intensos e despois, aproveitando a pregunta inicial, eu falarei dos tensos relacionados coa prensa, precisamente nada máis chegar, pero son tan intensos que tamén cando se solucionan, pois tamén son momentos pois moi satisfactorios. E ese é o recordo bonito que te vai quedando e sobre todo da xente, do traballo que fas, neste caso cos concellos. Eu veño do municipalismo e polo tanto puse moito o foco nos concellos, de visitar o maior número posible de concellos, a alcaldes, alcaldesas, corporacións, e tiven a fortuna pois de contar tamén. Cuns fondos europeos para dar a coñecer e para abrir oportunidades, desde logo, para o sector empresarial e municipal. E, polo tanto, esa satisfacción é a que levas e foi hai moi pouquiño, polo tanto, aínda a teño aquí ben presente. E despois tomou o relevo José Ramón Gómez Besteiro, que estivo do 29 de marzo, non por insistir, No, quedou... Non, porque coincide que foi hasta o 13 de xuño, tal día como hoxe, día de San Antonio. Ves? Día de San Antonio, cando deixou fai un ano o posto de delegado do goberno. Nese tempo, non? Ese paso efímero, pero que recorda deses 3 meses? Recordo o último día, o 13 de xuño, cando cheguei a Lugo, me decía un veciño: "Fuches o delegado máis corto da historia". Dixo, bueno, serei o máis breve. Pero é verdad que foi un espazo breve, pero eu creo que é un espazo que imprime carácter, si se me permite a expresión, non? Porque é verdad que cando tomas consideración do que é neste país, que somos pois Estado, somos comunidade autónoma e somos concellos, non? É dicir, esa veces que tendemos a simplificar todo en determinados momentos, dámonos conta de que efectivamente o noso país, Galicia, pois é Estado, é comunidade autónoma e é concellos, non? Esa diferente realidade das administracións que se fusiona, bueno, nese papel do delegado do goberno que efectivamente coincidiu además en clave persoal co meu regreso á vida política, porque desde a delegación do goberno tamén creo ademais que é bon que se faga política, porque ao final é a representación do goberno de España, que ten un marcado sentido político tamén, nun sentido ou noutro, non? Pero é verdad que esa impronta da administración do Estado, a min persoalmente o que me fixo foi captar, é verdad, a presencia importante do Estado na comunidade autónoma e o importante que era o seu papel, non? De coordinación, mencionar tamén efectivamente o peso que se relaciona directamente casi cas forzas e corpos de seguridade do Estado, non? E cas forzas armadas. Pero é verdad que é unha experiencia para min, desde logo, breve, pero moi enriquecedora, e creo que tamén me marcou no itinerario da miña vida, na percepción de como era o Estado, da importancia que tiña, e efectivamente a veces o pouco protagonismo e ese protagonismo que tamén nos leva a relacións persoais, pois creo que como cando coincidiu o Vila de Pitanxo, non? Que era, bueno, a min tocoume xa no momento no que xa estaba proxectado por parte do Estado esa baixada, pero bueno, ese soporte persoal e administrativo, evidentemente, a min persoalmente me marcou, non? E é verdad o que vostede facía mención ao principio de que efectivamente ese papel, pois eu creo que pode ser máis divulgado e que debe ser máis coñecido, non? E moitas veces pouco recoñecido. De Domingo García Sabell a Pedro Blanco, non? Fai un longo recorrido pola historia de Galicia, pola realidade. Saíron moitas desgracias aquí, ademais de moitas vivencias, importantes, saíron o nome de moitos barcos, non? De moitas situacións vividas, non? A Pedro Blanco neste tempo, como anfitrión hoxe, non? Como está sendo esta experiencia, non? Escoitando agora os que foron os seus compañeiros. Como está vivindo o que están contando aquí? Bueno, escoitar todas estas experiencias, é dicir, non é ni máis ni menos que unha enciclopedia do que foi España desde que se crea ou desde que se transforma a delegación do goberno, e, polo tanto, teño que reconocer que neste ano a situación foi bastante mellor, a pesar de que me nombraron un 13 de junio, un 13 martes, pois teño que reconocer que hasta tuve a suerte de que hasta choveu no verán, polo tanto, nin incendios. Vamos a manternos, a ver si é posible, perfectamente así, polo tanto, sin demasiadas cousas tan tráxicas, desgraciadamente, que os meus compañeros tuveron que asumir. Si é verdad que a experiencia está sendo extraordinaria, pero a pesar de que non hai grandes cifras, nin grandes, é dicir, eventos tráxicos, pois teño que reconocer que o que me chama moita atención, o que cada día ou cada pouco tempo pois nos afunde e ao día seguinte nos fai volver arriba, pois é cada vez que escoitamos un asesinato machista, que desgraciadamente é algo que durante este ano se produzo en máis veces das desexadas, ou cada vez que vemos é dicir, situacións en donde, bueno, pois, está sufrindo a xente. Teño que recoñecer que despois de esa pandemia que tuveron a mala sorte de afrontar outros compañeros que me precederon no cargo, pois efectivamente o Goberno de España desta vez non deixou a naide atrás. Polo tanto, é dicir, estanse facendo unha serie de actuacións en donde tratamos de levar a todo o mundo da man. Polo tanto, a experiencia está sendo primeiro moi enriquecedora. Teño que recoñecer que, como lle pasou no seu día a Posse, eu veño un pouco tamén do mismo mundo, verdad? E teño que recoñecer públicamente, e además o digo sempre sin que me dean os aneles, é dicir, os cuerpos e forzas de seguridade do Estado é do mellor que temos neste país. Traballadores leales e absolutamente, é dicir, implicados e voluntarios. Polo tanto, é dicir, se ao mellor tiña un concepto un pouco distinto, insisto, porque igual sempre nos tocou estar detrás da pancarta, verdad? Pois é dicir, foi algo que descubrín, igual que neste caso, pois o exército. Hai que reconocer que está facendo unha labor absolutamente, é dicir, tanto unha labor humanitaria como unha labor de presenza. Por lo tanto, o balance deste primeiro ano, insisto, a pesar de empezar un 13 martes, pois, é dicir, foi un balance netamente positivo. Estou descubrindo un montón de cousas, estou aprendendo un montón de cousas e creo que é fundamental o feito de facer unha labor pedagóxica. É dicir, de que a xente sepa o que hai detrás dese edificio, que ao final son máis de 400 empregados, é dicir, máis de 400 funcionarios, unha xente que, como eu sempre digo, a delegación do goberno funciona no 99,9% gracias a eles, o delegado é unha persona que o representa, pero que, pois, desde que se cuidan da nosa saúde para que os alimentos que importamos veñan nunhas condicións axeitadas, ou os que cuidan da nosa saúde cada vez que queremos ir de viaxe a un estranxeiro porque nos teñen que vacinar. Todo eso fai a delegación do goberno e, desgraciadamente, é algo que é pouco coñecido. E, efectivamente, además desa labor pedagóxica, desa labor institucional, pois, efectivamente, tamén temos que facer política. É dicir, ao fin e ao cabo, cada un de nós, é dicir, representamos unha sensibilidade moitas veces distinta á do contrario, pero temos que facer política. E, como dice, pois, a última reforma legal que fala dos delegados do goberno, a Lei 40, verdad? Pois tamén temos que coordinarnos porque Galicia é Goberno de España, é comunidade autónoma, é concellos e é diputacións. Polo tanto, tamén é necesario aprender a convivir, discutir sí, dentro do respeto, tratar de poñerse de acordo tamén. E iso, pois, tamén, probablemente por deformación profesional, veño de onde veño de pelear todos os días, pois necesariamente temos que entendernos porque é a única maneira de progresar. Bueno, por tanto, podemos concluir que nestes 43 anos, non, digamos, de delegación do goberno, fai falla dar a coñecer todavía máis a labor que fais aí dentro, dende ese edificio da Praza Ourense, poñer en valor tamén os funcionarios e a xente que traballa para que todo saia ben, e despois esperar a que non pase unha desgracia, non? E se pasa, pois que sexa a forma de levala o mellor posible, non? Antes falaba Manuel Ameixeiras de aquel momento, no?, vivido, no? E ademais dos dous naufraxios tamén. Dicíades que cal é o momento así máis tenso que recorda? Non que me quera eu regodear no tenso, senón que porque precisamente na delegación do goberno, sobre todo a prensa, imos cando pasa algo, non? Cando sucede algunha desgracia. Yo recuerdo como hitos más trascendentales en cuanto a responsabilidad y en cuanto a preocupación, fue cuando, en este caso, cuando se supo en julio del año 1996 que había un comando de ETA en Galicia. Y bueno, después tuvimos la satisfacción que 3 días antes del Apóstol, pues este comando de ETA fue desarticulado y fueron detenidos íntegramente todo el comando. Después, también temas de mucha trascendencia fue cuando fue el derrumbe del vertedero de Bens en la ciudad de La Coruña, que fue de un impacto medioambiental y sobre todo un impacto social, por lo que supuso que fue por primera vez cuando se utilizaron las mascarillas en la ciudad de La Coruña por el olor que desprendía, ¿no? Después, otro hecho de cierta trascendencia fue cuando la plataforma Enterprise, colisionó contra el puente de las Pías y se bloqueó toda aquella comarca, sobre todo la unión de Ferrol con sus ayuntamientos. Aquello tuvo un impacto económico y social muy, muy importante, ¿no? Y después una experiencia personal que a mí me afectó muchísimo fue aquellos momentos de las tractoradas, donde efectivamente ahí hubo mucha tensión y donde, como consecuencia de esa tensión, de la actuación del delegado del gobierno con respecto a desactivar el bloqueo de la comunidad, de todas las vías de comunicación, yo sufrí una manifestación que no tuvo lugar en Galicia en toda la historia democrática. Estoy empezando a pensar que usted un pouco gafe, porque le pasaron unas cosas. Sí, bueno, caída dun vertedero no se da. No, pero bueno, son los hechos que hablamos, ¿no? Es decir, la vida misma y todos los días, pues hay alegrías y hay acontecimientos de muchos dramas y de muchas tragedias, ¿no? Pero bueno, pero lo que decía, yo tuve una manifestación en Santiago. voto de más de 15 o 20 mil personas pidiendo la dimisión. Es decir, que fueron momentos donde hubo de todo, ¿no? Pero esto es lo que demuestra que la figura del delegado del gobierno y la institución de la delegación del gobierno pues tiene un papel muy importante en la sociedad, ¿no? A veces no es tan conocida ni reconocida, pero lo cierto es que la delegación del gobierno tiene una capacidad de acción, una capacidad de respuesta y tiene una responsabilidad que, insisto, se ve sobre todo cuando ocurre algo significativo, algún accidente de cierta trascendencia. Y bueno, pero eso va en el cargo y eso va en la responsabilidad, y ahí estamos para lo bueno y para lo malo, ¿no? Javier Losada, de su etapa como delegado del gobierno, ¿cuáles son momentos, no sé, los peores, incluso a lo mejor, o los mejores, ¿no?, vividos, ¿no?, que recuerda? Hombre, yo creo que tenemos todos, yo creo que si hacemos una estadística y en la campana esa de Gauss, entramos todos, porque todos tuvimos lo mismo. Todos tuvimos un barco, yo tuve el Blue Star, que se fue contra Ares, todos tuvimos la tristeza de los asesinatos, de la violencia de género, recuerdo tremendo lo de Valga, el triple asesinato de Valga, tenemos lo de el narco, la droga, en mi época fue el descubrimiento del narco submarino, tuvimos los muertos en el mar, recuerdo lo del Sin Querer 2, que fue también marineros que se iban ya de camino pa casa y murieron todos en el Sin Querer 2. Tenemos, bueno, la pandemia, que durante estos 3 años, 2 años y medio me cogió a mí con la pandemia. Las manifestaciones, le estaba comentando aquí al delegado efímero, la famosa descripción de Guedes de aquella manifestación que dio y dijo, se desplazaron. Bueno, sí, todos hemos tenido esa cuestión. Recuerdo, no, yo tranquilo, el que no estaba tranquilo era, yo creo que fue el policía que siempre que nos acompañó a todos, Luis, que nos acompañó de escolta siempre, subiendo, corriendo por las escaleras a protegerme porque me entraban dentro del despacho los de Alcoa. Bueno, es decir, todos hemos tenido alguna cuestión. Sí, sí. El que levante la mano, duda, el que no haya tenido tractorada, ¿no? Se puede decir. Bueno, tuve tractorada, no, tuve los camiones de As Pontes. Sí, tuve los camiones de As Pontes. Hombre, hay anécdotas así curiosas, siempre recuerdo, porque imagino que todos nos preguntamos quién estaba detrás del teléfono que teníamos detrás del despacho que nunca sonaba. Y pensando, diciendo, si este día suena, ¿qué será? A mí nunca me sonó, ¿no? Bueno, hemos tenido experiencias porque al final la delegación del gobierno está en la realidad de la vida, tiene muchas complejidades, tiene facetas, por desgracia, decía de Mesa, se nos conoce a veces por las tragedias, porque damos la cara ante las tragedias, pero es cierto que es muy polifacético, decía el actual delegado del gobierno, estamos en el día a día, ¿no? Y sobre todo una cosa muy importante es que a veces no se entiende. Somos un Estado autonómico, somos un Estado en el que hay 3 niveles de administraciones. Es muy complicado representar en unha comunidad autónoma a quien es el Estado a nivel general. Y eso hay que llevarlo con mucha mano izquierda. ¿Por qué? Pues porque se conjugan intereses diferentes y eso también hace que se haga política, que es importante, ¿no? Pero bueno, yo, a pesar de todas las desgracias, ha sido una faceta de mi vida maravillosa. He descubierto a personas a las cuales hay que agradecerles que dan su vida, dan todo lo que es su día por los ciudadanos, con un nivel de profesionalidad en los funcionarios y en las funcionarias que es exquisito, y sobre todo de una voluntad de trabajo por la comunidad. Yo creo que es un... Y después, escuchando a mis colegas, yo creo que todos hemos tenido la misma experiencia, ¿no? Que es una gran satisfacción de representar. lo más bonito que uno puede representar, que es al gobierno de su país, y hacerlo en el territorio en el que se vive. Yo creo que eso es algo que queda indeleble. Yo que he sido alcalde y que digo que eso, como los curas, marca para toda la vida, ya eres alcalde para toda la vida, el ser delegado del gobierno establece otra forma de entender las administraciones y otra forma de entender lo que es la relación con los ciudadanos. Arsenio Fernández de Mesa, non sei se coincide con lo de la mano izquierda, clave, y le quería preguntar por ese momento que no olvida, ¿no? Hubo varios, y varios y muy importantes, no solo el Prestige, que será por lo que todo el mundo me recuerde. Realmente una de las cosas más importantes fue la desarticulación de un piso franco de ETA en Santiago, donde el viernes de Dolores iban a matar a un catedrático y que afortunadamente no pudieron matarlo porque había suspendido los exámenes que iba a tener y los había trasladado a después de Semana Santa y no había coincidido que ese día fuera a desayunar allí. Un catedrático de Santiago muy conocido. Y esa madrugada, la Guardia Civil y la Policía Nacional, que venían siguiendo desde San Sebastián a Galicia, a La Coruña, en avión, a las dos mujeres que pretendían asesinar al catedrático, tenían un piso en Santiago que fue descubierto, se consiguió detener a las 5 de la madrugada en la estación de aquí de La Coruña a esa persona fuertemente armada, y realmente durante toda aquella noche que estuvimos despiertos, una intranquilidad tremenda de si se podía o no se podía disparar, si se podía o no morir, ¿no? Realmente esos temas fueron los que realmente le dejan a uno con una cierta intranquilidad por lo que pueda pasar. Hubo otros acontecimientos importantes, ¿no? Y cabe recordar lo de las vacas locas, por supuesto nuestra participación en lo que fue el apoyo a la guerra de Irak y las manifestaciones que dio lugar a todo aquello, y por supuesto el tema del Prestige. El accidente del Prestige fue una catástrofe que a día de hoy, que es lo que se puede decir o lo que yo puedo decir como resumen, pues que ningún tribunal nacional, ni ningún tribunal internacional, ni la Corte Suprema Internacional han condenado a España como responsable civil subsidiario del accidente, porque hay una cláusula que dice que se cumplió en todo momento la normativa legal internacional en materia de derecho marítimo internacional y lo que pasaba a nivel nacional. A partir de ahí se puede contar de todo. Anécdotas hasta graciosas, ¿no? Yo recuerdo, y eso nos pasará a todos, en alguna reunión de una visita de Estado importante que iba a haber, en las reuniones de coordinación que hay aquí en la delegación del Gobierno para montar todos los dispositivos de seguridad, pues al final de la reunión, donde estaba policía, Guardia Civil, los representantes de la Jefatura del Estado, había que ver qué era lo que primaba, si el protocolo o la seguridad. Y el resumen de la reunión fue decir, prima el protocolo. Y cuando uno le dice a quien había propuesto aquello con una cierta autoridad, fírmalo, fírmalo, y nos quitamos todos de en medio, y dice, no, no, yo no firmo eso. Solo tienes que firmar tú, porque si hay que cesar a alguien es el delegado del gobierno, no van a cesar a nadie más. De manera que con aquella respuesta, lo que se hizo fue primar la seguridad y no el protocolo. Es decir, al final, la fuerza que tiene el delegado del gobierno, y yo lo digo por la experiencia que he tenido exactamente igual que todos vosotros, cuando hay que tomar una decisión difícil y desde Madrid se te dan unas determinadas órdenes que tú con el abogado del Estado al lado, con el coronel de la Guardia Civil y el jefe superior de policía le dices, ¿esto se puede hacer? No. Y tienes que contestar a Madrid diciéndole, eso no lo voy a hacer. Y si queréis que se haga, mandarlo por escrito desde Madrid. Eso determina lo que en muchas ocasiones dentro del despacho es lo que vivimos los delegados del gobierno cuando tenemos que gestionar aquí cosas que ya salen de lo normal, ¿no? Y de lo corriente. Y por eso yo agradezco desde aquí enormemente no solo a todos los funcionarios que hubo en aquel momento, sino a los subdelegados del gobierno, que juegan un papel fundamental. Y desde luego al presidente del Tribunal Superior de Justicia de Galicia, en aquella época Souto, al fiscal, que era Malvar, a la lucha contra la droga, que estaba Conde, y desde luego y sin ninguna duda con todos aquellos que hicieron posible que, a pesar de todos los errores que humanamente se pudieran cometer, al final la administración pública española como un todo funciona perfectamente, y la prueba de ello es que ninguno de nosotros hasta ahora, y toco madera, hemos estado entre rejas. Gracias a Dios, porque hemos cumplido la legalidad vigente, ¿no? Le quería preguntar, Ana Romero, viúva de Xosé Manuel Posse Mesura, e Teresa García Sabell, filla de Domingo García Sabell, son as dous únicas mulleres que están aquí neste estrado. Para cando unha muller delegada do goberno? Temos unha subdelegada do goberno, temos unha alcaldesa nesta cidade,. Sei que a pregunta é complexa, é complicada, pero, Teresa... Queres facerme a min? Vas listo. Vas listo. Bueno, eso xa non ten que ver con meu pai xa é unha cuestión personal, non? Entendo. Bueno, eu penso que as mulleres seguimos tendo un teito moi terrible e que fagamos o que fagamos, terán que pasar varias xeneracións para chegar aí. Chegamos a alcaldesas, chegamos a decanas, chegamos a catedráticos, chegamos a médicos, chegamos a o que queiras, pero non chegamos ao escalón superior. É dicir, cantas rectoras hai en Galicia? Eh? Por falar do meu campo, que é a universidade. Cantas rectoras hai? Ningunha. Hai alcaldesas, pero non hai rectoras. Por qué? Porque todavía hai xente por enriba da alcaldesa, non? Entón, eu penso que esa é unha pregunta que se respostará dúas ou tres xeneracións por enriba de nós. Nós non nos solucionamos, aquí estamos, nos Ana, cargos intermedios. Coincide, Ana. Optimista, espero que non teñamos que esperar varias generacións, espero que en esta próxima os homes, que sodes os que tendes o poder máis arriba, nomeen as mulleres. Porque as mulleres supoño que estamos dispostas, no, estamos dispostas a ocupar eses cargos. É verdade que ás veces a conciliación familiar é complicada, temos outros, é dicir, hai moito que rodar aínda nas parellas, dentro dos fogares, para que se asuman realmente as responsabilidades conxuntamente. Pero, de algunha maneira, ese teito ao que non chegamos é un pouco por culpa, digamos, dos homes. Así que espero que o tomen en consideración e non teñamos que esperar moitas xeneracións. Delegadas del gobierno hai por España, eh? Delegadas sí, pero falta el paso, ¿no? O que decías ti. No, facía a pregunta porque é unha amplia representación de delegados o que temos aquí, non? Eu quería nesa representación femenina. Todos sodes homes aquí porque nos toca, pero todos foron homes. Sí, é unha realidade, non? Sí, ademais me gustaría, xa que dis e abres este debate, eu teño que recoñecer que cando nos reuníamos a nivel estatal, o que era todos os delegados e delegadas de goberno, nos 2 anos que eu estiven eran maioritariamente mulleres delegadas de goberno. Pero é certo que aquí en Galicia non hubo, porque as dúas que están están en representación de dous homes. Polo tanto, eu creo que ten que ser xa a seguinte, unha muller. Bueno, eu facía unha pregunta ao principio, non? Nesa relación que hai de a delegación do goberno e a prensa, os periodistas, os xornalistas, non? Non sexades moi duros, por favor. Cal é algún momento, no, vivido con certa tensión, no? Por alguna publicación, por algunha polémica que había en un momento. Recordades algún especialmente, algún? Santiago Villanueva di que sí. Sí. Hombre, todos tuvemos moitos, pero bueno, momentos tensos eu recordo un ao longo do tempo e outro, eu acababa de ser nomeado delegado na primeira semana con motivo do asesinato dunha policía en Vigo, de Vanessa Lage. A prensa en ese momento, como decía antes, cas dúbidas iniciais de como fora o feito, salimos, pedían unhos datos, se deron uns datos, e logo se barallaban si coincidían ou non. E momento tenso, máis que tenso, intenso, que se permaneceu no tempo, no meu período me tocou o caso de Diana Quer. A prensa era, vamos, vexo aquí algún periodista que é amigo, ademais que continuamente estaban preguntando, era cada comparecencia que había por calqueira feito, era pola mañá, pola tarde, pola noite, durou moito tempo. Non eran tensos, eran intensos, porque a prensa evidentemente necesitaba, foi un caso moi mediático e era continuamente a presencia nos medios de comunicación hacia eso. Pero, como decía ao principio, bueno, foron moi comprensivos en xeral, en todos os casos, pero bueno, non deixa de facer constar esa tensión en esos momentos. E imagino que tamén despois na propia casa, non? Que saes do traballo, en casos como este de Diana Quer, os amigos, a familia tamén che pregunta, non? Sí, bueno, ese caso era, como digo, moi mediático, non era na casa, eran en todos os lados, e prácticamente te identificaban con eso, estabas pois na calle, na playa, en todo o mundo, a xente, vamos, lle pasaría ao resto de delegados, sales moito nos medios de comunicación e a xente te coñece, pero non sabe quen eres. Entonces a xente dice, oye, yo a usted le conozco. Eu recordo un caso na playa que estaba un señor ao meu lado, oiga, a usted le conozco. E digo, ah, bueno, vale. Pero de qué? De Telecinco? Digo, no, non é de eso precisamente, é de outros casos. Ya, eles imagino lle pasaría exactamente igual. Pregunto, algunha anécdota que recordades especialmente nesa vinculación coa prensa ou escenas playeras, como decía? A min pasoume exactamente, creo que case o mesmo. Eu son delegado no mes de marzo e aos 2 meses nos atopamos co caso do asesinato de Samuel Ruiz, e que tamén é moi mediático, pero a realidade é que hoxe en día todo é moi mediático e as redes sociais tamén fan esa labor e é certo que era a primeira vez que te enfrentas a un caso que chega aos medios nacionais tamén e que queren saber, pero con unha investigación en paralelo que se ten que desenvolver pois con esa necesaria aillamento do que o que está a acontecer nos medios. E para min a clave aí sempre foi ter un equipo, contar cun equipo, con ese equipo que está detrás, que está falando cos medios, que lle está dando esa información que pode darlle, pero sin trasladar cousas que poda afectar o que é a investigación das forzas de corpo de seguridade, coas subdelegacións, como ben contaban antes, e polo tanto ter ese respaldo para min foi a clave, non só niso, comentaba antes Javier de diferentes cousas que te pasan ao longo dos anos, co cal Pedro te pasará, chegará, non sabemos cando, pero chegarán, porque é certo que se repiten no tempo. Eu sumo a caída dun viaducto, pois por novidade, que tamén é algo moi mediático e que se viviu, pero é certo que cando chega con falecidos é o máis duro, e o decía antes José Ramón, o Vila de Pitanxo foi algo tamén moi mediático e moi duro, tratar coas familias, intentar, bueno, pois ser o soporte e o apoio nese caso, e tamén xa digo que aí a prensa, pois lóxicamente fai o seu traballo, e o bo que ten todo iso é que ao final cando se resolven, eu sempre digo que a felicitación mutua que temos nós coas forzas de corpo de seguridade de facer ese traballo e de levalo a cabo sen ese ruido mediático, e que as forzas de corpo de seguridade tamén te trasladan dicindo gracias por deixarnos facer o noso traballo de forma aillada. Polo tanto, eu creo que son momentos complicados, difíciles, intensos, pero que ao final tamén na relación cos medios o entenden e, polo tanto, pois conviven no día a día. Manuel Ameijeiras, esa mirada era porque quería decir vostede algo. Pasan muchas cosas por la cabeza, pero para decirlas, verbalizarlas es difícil. Bueno, estaba pensando que yo creo que soy el único delegado del gobierno que cohabitó con dos presidentes de la comunidad autónoma diferentes. Yo fui delegado con Fraga, con don Manuel Fraga, y con Emilio Pérez Touriño después, y el papel del delegado del gobierno con ambos los dos presidentes fue exactamente igual. Es decir, el mismo respeto hacia uno que el hacia el otro y el papel exactamente igual. Lo digo para que se pueda entender el papel del delegado del gobierno. El delegado del gobierno es lo mismo que tuviera un sino o el otro. Es decir, hay que actuar con la mano izquierda y con la mano derecha, pero es lo mismo. Exactamente, uno se lo toma tan en serio que le da lo mismo una cosa que en otra. Quiere decir que el delegado te impone una altitud de miras importante. E desde el punto de vista institucional, que bueno, pois estábamos a falar aquí moitas veces do punto de vista político, de parte de vista de representación de cas forzas e corpos de seguridade do Estado, e de punto de vista institucional, imagino que tamén moitísimas vivencias, non? Sobre todo con presencia de figuras importantes que veñen dende o goberno, xefatura do Estado e demais. Que recordos ou que vivencias especiais teñen deses momentos, especialmente desas visitas? Javier. Decía el ministro Planas que los delegados del gobierno, la colonia que les gusta es la del olor a queroseno, ¿no? Dices tú, ¿cómo? Planas. Sí, es cuando ves que el ministro ya se ha ido y te deja tranquilo. Es decir, hay muchas anécdotas. Contaba Frane de Mesa de esas famosas reuniones de seguridad cuando viene el presidente del gobierno y el jefe del Estado. Siempre las hay. Yo las tengo también, de esas típicas de firma aquí, y nadie firmaba. Tienes que firmar tú, ¿no? Y la juegas, ¿no? Y sobre todo cuando tomas decisiones que no puedes compartir. Primero porque no las conoces, que la gente piensa que el delegado del gobierno sabe todo, ¿no? Es decir, hay muchas cosas que son de tipo judicial que son incluso. Negadas al que teóricamente manda sobre todo lo que es el entramado de las fuerzas de cuerpo de seguridad. Y eso, los periodistas se piensan que tú estás ocultando cosas, y no, simplemente que ni tú las sabes, ¿no? Segundo, que tienes que mantener una cautela en lo que dices porque está muchas cosas en marcha y que no puedes, y eso también te genera, ¿no? Pero las posibilidades de tener anécdotas, bueno, son grandísimas. Yo contaba la del teléfono y como puedo contar la caja fuerte, que un día me dice, ¿y la caja fuerte? Dije yo, ¿qué caja fuerte? Y resulta que en el despacho del delegado del gobierno hay una caja fuerte, que es donde se guarda todo lo que son las grandes instalaciones que son fundamentales para la seguridad del Estado, ¿no? Y ahí, pues, de vez en cuando viene alguien de Madrid que trae las nuevas normas que asegurar. Y estaban allí. Yo le tenía un miedo terrible, es decir, al teléfono de atrás y a la caja fuerte. Ahora no tengas que abrir esta caja nunca. El teléfono creo que ya no existe, Javier. Ya no. Ya no existe la caja fuerte, ¿no? El teléfono, el teléfono. Ah, el teléfono. Ou non me enseñaron. O sea, que, Y comprendes, y es otra anécdota, porque yo viví como alcalde unas protestas tremendas en la calle y unos acampadas que duraban meses y meses, ¿no? Y entonces estaba de delegado del gobierno Ameijeiras y discutía con él. Discutíamos paseando por María Pita y tal. Y no lo comprendía. Porque claro, yo que lo que quería era vía. Despois comprendí que como delegado que tenía mucha razón Ameijeiras, Claro, y era más razonable que el alcalde que quería vía, y Ameijeiras me decía tranquilo, hay que esperar y tal. Bueno, hemos tenido que esperar mucho. Y última anécdota te cuento, de un general, de Luis, el que fue el anterior compañero de la Guardia Civil, que cuando fue una de las camionadas que venían de As Pontes y que yo no quería que se produjesen, me dijo, déjalos, que desfoguen. Y una vez que desfoguen, ya no vuelven. Y tenía razón. Bueno, vamos a ir terminando. Hoy hay que decir, delegado del gobierno, no me miren todos cuando digo delegado del gobierno, pero que nota unas miradas, que del gobierno que se va a estrenar unha galería de non sei que os que foron delegados que tal se atopan nas fotos, sempre é complexo eso de verse en una foto. Señor Besteiro, ben, Manuel, que non sei se tiveron a oportunidade de verse xa ou non, non sei moito Photoshop. No, No. no meu caso no. Non. Bueno, esto vai a estar na delegación do goberno, non? Efectivamente, é un pouco pois poñer en valor, é dicir, bueno, pois todo o que representan pois os 12 que me precederon e polo tanto, bueno, pois primeiro facer esta especie de encontro que creo que é fundamental, bueno, porque todos vamos aprendendo, eu primeiro para escoitar pois todo o que se pode padecer na delegación, sin prexuicio de que efectivamente pois non me tocou tantas penurias, tantas noticias máis negativas, o cual tamén depende da época política e da época social que vivamos, o cual quere dicir que, bueno, a cousa tampouco. En todo caso, que se trate de algún xeito, bueno, pois, que sepamos de ter memoria. E a memoria é que nesas fotografías, son fotografías, ao fin e ao cabo, pois, ter en conta que cada unha desas persoas supón unha parte, un trociño máis longo, máis curto, pero en todo caso un trociño do Goberno de España en Galicia que esa é unha parte que tamén queremos deixar clara. Somos delegados do Goberno de España, pero en Galicia, e polo tanto tamén miramos, sempre o digo, cada vez que vou a unha empresa, cada vez que vou a un concello, cada vez que vou á Diputación, son o delegado do Goberno en Galicia, pero polo tanto galego antes de nada. Polo tanto vamos a tratar de loitar para que en Galicia se sepa o que fai o Goberno de España, pero tamén loitar en Madrid para que, é dicir, traer para Galicia todo o que poidamos, que ese é o importante. Polo tanto, ese é un pouco, bueno, pois a partir de mañán pendurarémolas das paredes da delegación. E pois un pouco para ter presente e ter claro eso. Falta a miña, porque bueno, pois é dicir, hoxe cumplo un ano, é dicir, e non é propio colgala hasta que me vaia. Polo tanto, deixarémolo para, é dicir, no seu momento colgar tamén a miña, que tamén estou intentando que me colla un pouco o sol. Hai que decir que José Manuel Pan, compañeiro da Voz de Galicia que está por alí, recordarás que moitos compañeros que na delegación do goberno os policías que están na entrada tiñan as fotos dos periodistas que habitualmente cubrían a información, tiñan en foto carné. E un día fun e me dixo, mira Pablo, toma que tes o pelo blanco, xa non te recoñezo. Me devolveu a foto, xa non valía, no? Había que renovala. Bueno, o delegado do goberno, que vai decir unhas palabras para rematar este acto, pero ten un obsequio que lle quere entregar aos que foron sus predecesores durante estes 40 anos, máis de 40 anos. Por desgracia, algúns xa non están entre nós, pero temos aquí unha importante representación algúns non poderon vir, pero a súa familia recibirán ese obsequio. Se lle parece, señor delegado. Vamos a ir... O obsequio que temos é unha figura que temos como agasallo institucional, Sargadelos, como non podía ser de outra maneira, e pois vén a ser o edificio da delegación. É un edificio moito máis moderno do que é o resto de edificios de subdelegacións. Eu sempre digo á subdelegada de Coruña que calquer día ocupamos o seu e cambiámoslo, porque ao fin e ao cabo, pero en todo caso é unha pequena mostra para aquelas persoas que estuveron durante este tempo, pois é dicir, esas 12 persoas que estuveron ocupando a delegación do Goberno en Galicia. Por lo tanto, esta sería para os herdeiros de Domingo García Sabell. Ponte aí para que te saquen. Recibe Teresa García Sabell, filla de Domingo García Sabell, ese recordo tan bonito. Moitas grazas. Continuamos. Juan Miguel Diz Guedes. Nada, bueno, muchas gracias, Miguel. Ponte aquí para que te saquen. ¿Eh? Por orden cronolóxico. Vale. Vai por orden cronolóxico, polo tanto, señor Besteiro, tranquilo polo momento. Continuamos. Arsenio Gracias. Mucha suerte. Aí tienes. Ponte por aquí para ver. Muy bien, muchas gracias. Manuel Ameijeiras, Sí. que sería o siguiente na lista. Gracias. Muchas gracias. ¿Qué pasa? Cuidado. Xosé Manuel Posse. Recolle Ana. a súa viúva, Ana Romero. Gracias. A ti. Santiago Villanueva, meu director de emergencias. Gracias. Javier. Muchas gracias a ti, Javi. Miñones, José Miñones, ministro. Repetimos. Repetimos. Ah, pero é igual que o dos demás. Aquí creo que pon Pedro Blanco. Que tardes en recibila. Ya no hai delegado, non? Bueno, antes de pa pechar este acto, ten a palabra o delegado do Goberno. Pedro Blanco, e despois servirase un cóctel a continuación. Imos escoitar ao delegado do Goberno, por favor. Moi ben, moitas gracias. Alcaldesa de A Coruña, que xa nos deixou, bueno, conselleiro de Presidencia, fiscal superior, valedora do pobo, presidente da Diputación que acaba de deixarnos. Ante todo, quero a todas estas personas que xa se foron darlles as gracias porque ser capaces de congregar a todos os delegados do goberno, a todas as autoridades que hoxe nos acompañan e a todos os convidados, pois a verdade é que é bastante complicado. E sei que todos estos persoas que viñeron a acompañarnos, aínda que fose solo para a mitad do acto, pois tuveron que facer casi pois moitos números para estar hoxe con nós. Polo tanto, o agradecemento é doble para aqueles que xa marcharon. Subdelegada do Goberno na Coruña, subdelegado de Ourense, almirante xefe do Arsenal de Ferrol, alcaldesa de Lugo, rector da Universidade de Santiago, secretaria xeral da Universidade de Santiago, perdón, rector da Universidade da Coruña, presidente da Audiencia Provincial, presidente da FEGAMP, xefe superior, xeral xefe da Guardia Civil, autoridades, señoras e señores. Quero que as miñas primeiras palabras sexan para manifestarvos o orgullo que sinto como delegado do Goberno. E máis nun día como hoxe, no que celebramos un encontro para recoñecer e prestixiar o papel fundamental da delegación do Goberno en Galicia e facelo a través da figura dos delegados. Sen dúbida, é unha responsabilidade, pero tamén unha satisfacción representar ao Goberno de España no lugar onde naciches e no lugar donde vives. Traballar con todas as túas forzas para que a voz de Galicia se escoite en Madrid e para que a acción do Goberno de España chegue a cada galego e a cada galega e a cada último, hasta o último recuncho da nosa terra. E esa, sen dúbida, é unha tarefa que se asume dende o compromiso persoal e dende o compromiso político. Por iso, nunca as dificultades son insalvables e sempre as alegrías superan as decepcións. Digo hoxe que xusto cumpro un ano ao frente da delegación do Goberno, encargo que tiven a honra de recibir nunhas circunstancias excepcionales que nese momento non me permitiron levar a cabo o tradicional acto de toma de posesión, que ademais era un día 13 e ademais era martes. Así que hoxe, un ano despois, é para min un orgullo poder celebrar este aniversario acompañado con quen me precedeu no cargo e das súas familias. Tamén da miña familia, á que lle estou moi agradecido porque dende o primeiro momento me apoiou e que sigue dándome folgos e ánimos cada día, compartindo ese orgullo que eu sinto de representar ao Goberno de España en Galicia. Por iso quixemos facer este acto, para suliñar o valor da institución a través de vós, dos delegados do Goberno. E sí, hai que suliñar o valor da delegación do Goberno. Sabémolo ben os que hoxe estamos aquí e é o noso deber que se saiban, que o saiban tamén os galegos e as galegas. Porque o Goberno de España está presente na vida diaria das persoas, no máis relevante, pero tamén no máis cotidiano, nas becas dos nosos fillos, nas pensións dos nosos maiores, na mellora da iluminación ou abastecemento de augas, na rehabilitación das nosas vivendas, no impulso á industria, na seguridade das nosas vilas e das nosas aldeas, en fin, en tantas e tantas cousas. E sí, a delegación do Goberno correspóndelle por imperativo constitucional dirixir a administración do Estado no territorio da comunidade e coordinala coa propia comunidade, pero o noso compromiso tamén ten que ser facer política. Porque a pesar de todo o que ocorre, a pesar do que oímos, a pesar do ruído e da rifa, a política é a arte da convivencia e é a que fai posible ni máis ni menos que o progreso. De feito, diría que a política hoxe é máis precisa que nunca. Todos os delegados fixemos política, cada un na súa maneira, cada un cos seus principios e coa súa ideoloxía, pero estou absolutamente seguro de que todos co desexo de facer o mellor para Galicia. E por iso, a todos quero agradecervos o esforzo e dedicación, agradecemento que tamén extendo ás subdelegacións do Goberno, ás subdelegadas e subdelegados, e en especial a todo o persoal que traballa ou traballou na delegación do Goberno, pois son eles os verdadeiros protagonistas da acción do Goberno no territorio de Galicia. Hoxe reconocemos este traballo da institución e facémolo ademais. En un lugar que ten un nome especial, o Museo Nacional de Ciencia e Tecnoloxía. E subliño a palabra nacional para reafirmarme na presencia do Goberno de España no territorio. Aproveito, por certo, a ocasión para agradecer á dirección a súa colaboración por facer posible este acto. Dicía que hoxe ese recoñecimiento, ese traballo é un acto e facémolo cunha galería de retratos que temos aquí e que a partir de mañá penduraremos nas paredes da delegación e cunhas reproduccións do edificio da delegación que entregamos a cada un dos exdelegados ou personas que o representan. Entregámolo polo traballo feito, polo traballo que estamos a facer e polo traballo que queda por facer. Porque o Goberno de España está en Galicia, pertence a Galicia e o noso é o compromiso de facer o mellor posible para España, para que Galicia e para que cada un de nós, veciños, veciñas, galegos e galegas, progresemos sempre da man. Para que cada persoa que viva en Galicia se sinta protexido no pleno exercicio dos seus dereitos, no desfrute da súa cultura, no uso da súa lingua, ao amparo dun goberno que non deixa a ninguén atrás, que leva a todos consigo e que mira por todos e cada un de nós. Por eso, e por moito máis, moitísimas gracias por estar todos aquí. Nos levantamos. Claro. A continuación se va a servir un cóctel aquí en el Salón Mirador. Moitísimas grazas a todos pola vosa asistencia, de verdad. Un aplauso para os delegados do goberno. Gracias a ti.